बच्चों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं बर्ड्स नेम। इससे पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अच्छे अच्छे कमेंट्स करें। लेट्स स्टार्ट इट। पिजन, Pigeon, पिजन। पैरेट, Parrot, पैरेट। क्राउ, Crow, क्राउ। कुकू, Cuckoo, कुकू। Dove, Dove, dove. Owl, owl. Peacock, peacock. Bat, bat. Hawk, hawk. Vulture, vulture. Swan, swan. Eagle, eagle. Kingfisher, kingfisher. Nightingale, nightingale. Nightingale. Sparrow, sparrow. Crane, crane. Hen, hen. Duck, duck. Swallow, swallow. Woodpecker, woodpecker. Cockatoo, Heron, heron. बाय बाय बच्चों। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को